Jari Daeng Tola. Ada mo. Di sini gunung, di sana gunung. Nenenena kita, kita berdua. La la li lu la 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 la. La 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 la. Da da di da da, da da da, u di di da da. Di sana gunung, di sana gunung. Rancing-rancing mai. Jari inne nyamba minne. Katte ja, katte ja, Daeng Tola. Daeng Tola. Se. Nia' lampa-lampa, nakali mallakua pile, napasanga amma'ku, nakangka tunanu kayana le. Kangka tunanu kaya purrua, mina masanu kaya itojo, itojo tika masa gassa lagi de marapang. Lemba. Manna sibatta jadi tala punna lame na lame tonjo narampoang. Iya. Lekona inroi, makkelekke lekona liliki kappuganna pagaukanna manusia de. Panggaukanna mana patea-tea, ko tena kutea ri kau, mingka pikkiriki ro. Siri'-siri' tu punna talalanjaria. Siri' mantau intu bura'nea punna le'ba'mo. Le, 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 le. Nakana dong punna mami. Iya, iya. Pacarku. Tanpa tidak jadi. Jadi. Allaka timorokka ri karipi tananna kulamu kola kaleku nakuparekang iya mami de. Nakuparekang kabone kampu baine, ko timorokka ri tananna kulamungi lakaleku. Nakuerangi nale'baka salasa. Iya, iya, iya. Erangangi mange. Erangi dulu. Mana tu ngerang le'ba' tonji salasa? Bah, kamu sama doang. Parutusuki sai. Ngapa na? Nakappa. Sakana-kanaku. Apa ya panagas? Kana de panagas kasakana-kanaku. Sakana-kanaku. Bellaja. Allakana inroi, makilekana liliki kappuganna, pagaukanna matodong manu mabile. Panggaukanna amma'na patea-tea, punna tea biasa iya, iya setta biasa iya. Kaballasaka tu punna maki biasa iya. Iya, iya, iya. Ballasko itu? Ballaski deh. Iya. Allaka pada tindangi anne matonga-tonga, matonga-tonga, na ballo tonga kutanangi nakke ammale. Na ballo tonga jana padongo tonga-tonga, apa ri simattaki-taki ero' taki tea tong. Na ballo taki na pattala-tala tongki. Iya, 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 iya. Allaka tala jame kajamekku mole, kungainaji kalengku nakucaramme matodongi nakke mandile. Nakucaramme katala pinrua kalolo, jadi-jadi duduija nanapauanga ma. Kalompo panai nampa ammoreki kana. Ya. Allaka patamiga lari pamarea ri pallajaka bukuna nakama ija kucini mandile. Nagoda kamma deh. Bettulang memang. Arragada. Allaka apaka galle napangarukang, napasosara nakikirikana katong male kucini mandile. Oh, mimana kana patenga na mana minggu, kupauangi anne maki kupaiyaki bapakku. Nampa nania tu toa tena paccena. Adaji pacce, adaji. Adaji, sedikit sekali. Cuma punna napassakangko bunting dia pacce. Pacce kaccarruki. Kaccarruki. Allaka bunting ria, ria laka mange cewek. Karibako pai nakke kania pada waktu dende. Duluan mako. Iya. Iya, pada wae. Suamiku seperti yang sudah lama habis sekali botol. Jangan begitu pura-pura tidak mau. Padahal mau ya kan. Kini kisse. Deng Unu, bagaimana kabar Deng Unu? Ah, tapi kopi-kopi anu kulangngere'. Kopi-kopi pabiringa, raya ya. Raya, iya. Raya, iya. Alleka sipadinging-dinging minne kau dende sipallantasaki bukuka, batena paung dikku takukulle lasiapa, ka de' kamma jana juka, kuballe memang tau nyanda kutawari bede nakuasseng baji-baji. Seandainya engkau juku'. Alleko lakusongi kanreku kali nakubibiki jukuku, kubali mami nakke narunna je'ne' matangku. Makkaraje'ne' matangku, Apamo? Nakke ngunrangi jame mama nakke angitu sipattalewa kubuna kuboya nakke watenu ngai ri nakke ndile. Allaka teaja ningai rujanni nilewangang ballo allika bambala daya pamaisia pedudu beru kammami kucini' andikku beru takapu bawana na anne mae nacini' kutamuri. Kasiang limommomi bulaeng. Iya, bettala. Kulle kapang. Allaka kamannami jaka pangandikku mana nilili ri taua canga-cangana nakke batena ngerang pa'mai. Allaka punna ngalleko pa'mai teako baju manjuli nakke iya takungai na nikana iya bunga-bunga ndile. Iya taua. Aku serius lah ya. Alleka punna ero memang tongko dipikir-pikiriki ro nuisseng mintu todaka tu palampa. Iya taua. Alle nakana nakke cewekku nakke te ri pakacape ri palampa subu-subu battui mae nakke nakapiuki tolingku. Sampang tena nappallu jadi sambang. Alleka teaki kana jarungi detto lakana tattodo-todoki siang mukana nakke nia' ngaseng battuanna. Alleka punna nia' paeng pattujunnu nicoppong ri nawa-nawana bisi-bisiki sada nakke punna antama mangngaribi. Ngapai punna antama mangngaribi? Tanya kali eletto. Oh. Alle dinging-dinginna nyawaku nakke ndi punna antama mangngaribi kuranginna nakke bayuang sallo matenna. Alle kabayuangku rioloa balalana ji namate nariboko akuttui nampa pagosi. Nantu pammileang. Injo nakana Malayua dettola sudah jatuh tertimpa tangga pula. Alle kalakuapami paeng cinnaku ndi lakupammale-male nakumau nakupotera nakke ri ballakku tea tomma. Alle cinna-cinnaku rindikku makatenamo naganna tallu se're mami nakke nalokoki pammaikku male. Iya, iya, iya. Iya, amussara jarang mami kucini' andikku annussu pada alle mami. Alle nakana kapang cina dudu alla ganne ka tena kulle balaero tena tungkulle bacina ikau tonji pongoro kale-kalennu. Kami magi ya betul. Alle ka punna kamma intu paeng di tena montu lasajunnu talakuturu cinnanu jagai mama nakke punna le'ba' tawakkai. Ane kali baine tawakkai annanami putau sibagang kere-are mine mae parekang mintunna ammakku. Oh, iya. Kare. Sembunyi deh. Alleka napatappasa'mi cinnana napakeppese ulunna. Alle suro baine mingka te taua ka punna teakkana kita nacinnaya laboya tonga nakke ri kabonding-bondingangku. Alleka cadi-cadika makumbang andikku maanu sukka mabarane kaboro kalonna kepporoi bungku. Ai. Alleka tabilla-billa kurui kate ina makumbang milai kamanna tu keppo dikka inakke memang tonji. Katte tong Pocket-pocket. Tantu dong. Oke. Apa namaccing kamma seng tu setelan? Bettola memang. Manda. Allaka kere butta beta marontu kapasiringa, bede kita benge saka itarunga bisa. Kere tontongang bumbu, dapat paina kaino benge lo. Jarang benge di kukiri tuntunga. Alle di sipagal tamagorangi anak. Appai? Mungkin nagulung-gulung mami kalenna. Iya, begitu. Iya, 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 iya. Biasa ini, biasa. Allaka biasaku minjo nakke mendile, nakubonga-bonga tommo angngalle tonga. Angngalle tonga ri colo' ri pamminyakannu, sanna' tojeng gegara kau ka'de nakke malli, nakaluru alleta sitangngata. Nasuro tonji akkalurukka. Allakala kutuli kalurukku andile, kupakeoki colo'ku kuurangi. Apa kiurangi? Urangi nakori wattuku mange suro, ri kamma suro, mingka teai tau, laki bede kuturungang kasi-asi. Kare, make naimi nero' kana kamma, ha? Woi. Ayo. Allaka kalumanynyang ri tuna denna Jesu, mari kasi-asi tenea mami. Tenea mami kukanro ri Bataraya, Batarana umpamae jagaya nyassareng. Punna majekko Batara tunrai tomma. Allaka Bataraya anjo irate mendile, iya moto iya nyiko iya lagasi. Iya lagasi iya sassala kalenna, iya pasal pacalla, iya ngalle pallati, iya mangide iya pakkalimomorang. Kamu nasulu sebacara di tola. Alleka kamanna minjo andikku bapale nalili ri taua batena ngero. Batena ngerang pa'mai' ri maribelana, punna ngerang pa'mai' teako kasara' dulu, alu-alusi teaka issengangi. Eh, taua, jangan terlalu. Alleka dajiku wasseng memang andileng, kana cinnai nyawanu angngalle tonja. Angngalle tonja bombong kaparangang, kaparangang kalau kaparsisiki iraya, kapanrakang bombong asiparopena. Iya, iya, iya. Allaka pala-palaji kualle mendile, pampanna kupela-pela marawantinna. Marawantinna nakuparekengi loro je'ne', punna bunting tamangea nilekkatte nakutonto, le'baka mange nanasorong pakkebbu'na. Ih. Jari punna bunting tamangea je'ne'? Iya, katte. Punna nganu? Nilekkatte natontonga. Oh, ada maki mae pasal pakkebbu'na. Alleka kamanna minjo kau andikku galle, naleta monjoli na batenangai. Batenangai sanna' dudu tajjoro'na, punna singa intu taua teako talliwa' dudu, punna talliwa' nakakkaliki taua. Jangan terlalu. Ya, kupaumi sih. Allaka punna le'baka nujina mandile, manna je'neka tabaji' tinroku lagi. Tinroku lagi, tinro jangang-jangang mama, tekamma patinrona pammuluna ri balla'. Pammang, pale susai dipake ero'na tea. Hai. Anging, anging apa sumpae? Anging lelasa mae. Anging lelasa mae? Iya. Alle roko-rokona tinnu mannile nakkunnaring-dinging nupamae sai. Pamae sai nani nyakku patti galli, apakana pangarukang na matassungi-ngekang. Na dettola ada juga mi pacarnya. Ini apa sih, nah? Iya, jujur, Kak. Jadi roko-rokona tinnu dingin-dinginna. Ah, jangan. Iya, iya, iya. Alle pa'risi mae tinro galle, simpu mae maki kaleng, tenia jodo. Nia jodo ko mingka suraka sibokoi, sura-sura ri bajunnu, lontara ri palikang. Coba mi baca, tai nakke mi lalang are. Alle sangi suraki tu battuang dile, sangi jibate tulisi, nu ikau sada. Ikau sada battu nampa baji' kukasia, anging le'ba' kupaua sura' le'ba'mo kubaca, nakupadongko' dinging-dingingi nyawaku. Pa'garaja di mata tau. Alle kubacana anjo sura'nu andile, rammuki buku-buku, kueroka jamme. Eroka jamme na taena kulleanna, karenninnya tau jamme-jamme tulusu'mi mae, natea lalo amma'risi pammaikku. Ahai! Alle kajammengakang manna mami denna jeng, biasaya monjo naung erangi naku. Angngerai nakku nampa dongko' dinging-dinging, dinging-dinging nyawaku rammusu sipattallema, nakungarruki teaji apanna dudu. Iya, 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 iya. Alleka inakke tabangka mama galle, napasulu'na bajunna ana'-ana'na napasai. Napasai ri leko'na kacapingku, nia' kacapingku ta'na nia' tali lakkusisi. Nai ana' nacalege-lege kamma. Alelelele. Calege-lege mantang ini. Alle napaseremi kinnana andikku bapale, napatamaki ri karung malla'-mallaki bede. Mallaki bede nani setto palampoa, sa'na malalo mako mange ambokoi biasa. Upajja kontu punna nakke janu cini'. Lelelele. Naisuro. Punna Deng Tolamo nupareki nyawana. Keren. Sipampaji lino tassungi. Kita mate. Dinging-dingimmi nakke nenne sipallanta saki boko batena nyabo andikku takukkulleami kuallu. Alle-kalle sai beso-beso anirui tassi kede-kede bari bellaya nakke baramae mae tonji. Lalaka kukidoki na tea kukape tena nacina kamalaki wede kakanu kupuragai. Gassing kale battojengki kupuragai tau. Alasanki betulka. Anne nakana rodong ammakkuana mae makokkatto. Anne kale bappa kokkatto napakkulleko nipabbunti. Alle kamma pammallia tau magalle saraung kumange katto kaleleng assalana nasalia taua. Alle kamma nale Kaciniku karoba kapangaiku kamana matammu rakinna ka iya tommi. Ane apa? Jodoa. Alle kania tojeng tau leleng indi mingka sitaba-taba iya niammo leleng ka Pui kucini. Alla kania sombere manakku annini amumu napacapa nia sannangi kucini mingka bellaji nipau. Arenge. Ila kamanna kapang iya ngaserreka sila sibatu lino katena mataja kumalla kataena ja kusilingku. Memang tau anaknya sa'bi deng tola. Betulka. Nengke sa'bi. Andeka punna tepa intakamma kakakkana na bori bele aku taro topi-topiku na kuppessapu. Alleka naparotomi pajana nikku manna pagisiriki ulunna nakana kapanjala duduki ria. Malas deh. Marose. Alleka doro, naminjo kapang nanili-lili taua canga-cangana batena ngerang pamucce pammangi. Alle kupadokoki cinaku ma' ri patanjangi ri balla'na kamanna kapede nasambeanga belaku. Alleka bela allemi jamange galle jarang bate ajarakku inakke le'ba' baine tandindangnga. Alleka apa memang kukana jarang liara ijampi kamingka nukana nipaganggang pisa'manna. Iya, iya, iya. Alleka timoro' karingi sikau kalenna kunnapa nakki bulo parekang tano. Tano lagi tano. Jangan. Alle nakutadokang nakke jarang le'baka salasaka nampa tojengi kucini' bela likku nakukana ri amma'na karingi nyawana likku tana dulu ka'doronna. Ilalang ka'doronna minjo likku naniparimo papallu nyongkolo' karre punna nia' tau tempo. Andeka kirimi patanna balla' cinna ma appala' kanre ce', mappala' kanre deng tola. Andeka janji sinampe nakumantang tette' tallu. Andeka punna niboya balla'na deng tola niaki ri desa, gitunga ri dusunga ri salamu kabupatenka nakke bajeng bara. Ahai. Andeka punna eroki anghubangi nia' nomoro'na HP-na ka 081342702249. Kiulangi saimi. Andeka 081, andeka 342, andeka 702249. Kopi sigang Roma, kopi-kopina Roma.